Ngapain itu di situ? Ini gua lagi negesin pohonan. Pohon apa itu? Ini pohonan kalau zaman dulu kan ini bermanfaat. Pohon manfaat. Buat kesehatan, buat apa ya? Ini pohonan ini beracun dia. Oh, bukan obat tapi ya? Jadi ini pohon ini racunnya bisa 5 kali daripada racun tawon Vespa. Oh, Beracun dah pokoknya. Berarti bahaya juga ya? Bahaya ini, apa namanya? Salah satu pohon yang tidak boleh disentuh. Oh, gitu. Itu pohon ini? Pohon ini. Jadi memang dia ada, tapi kita tuh sebenarnya jarak seperti ini juga nggak boleh. Bahaya ya? Jarak seperti ini. Di sini apa ngobrolnya enakan? Ini. Di mana? Sini. Di sini. Nih pohonnya tuh biar para ilmuwan juga tahu. Tahu ya. Jadi ini pohon ini ada di daerah tropis, di daerah Indonesia ada pohonan ini. Ada buahnya tapi ya? Ah, jangan disenggol. Boleh nggak? Beracun, gua kata beracun, hati-hati lo. Hati-hati. Bagus banget buahnya. Buahnya kayak dia kan jenisnya ini dia. Jenisnya tanaman gak ditanam. Liar. Iya, jadi tanaman tapi tanaman gak ditanam, tahu udah apa namanya. Jadi ini pohon yang udah ada dari zaman dulu. Zaman dulu. Iya, zaman dulu udah ada. Kalau orang zaman dulu kan istilahnya orang ada ilmunya, orang Orang bisa ada ya. Ya, kadang juga pepes ikan, buat sayur asem. Kadang-kadang kalau bocah sumeng, ini asem ini nih digesek, gesek ditaruhin kapur, kapur kan kepala, Kepala dong. Paras, iya. Adem dah ya. Adem, ya. Kalau Berarti bisa. Obat juga ini ya. Obat juga. Nah, terus istilahnya pohon ini masih saudara sama pohon bebandotan, pohon apa namanya, pohon paci-paci. Iya. Paci-paci masih saudara, paci-paci pun bandotan. Ini masih temen, masih apa namanya, masih apa, masih Saudara ponakan ya? Lah, iya, apapun itu. Anu tuh lagi yang obat bisul. Iya. Apa namanya ya? Itu ya kak, ngomong-ngomong nggak lu makan? Apaan katanya orang boleh makan? Iya. Ah, lu bagaimana sih, Wir? Gua manggil orang dulu deh ya, bantuin lu ya, ya. Wer, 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 ngapain lu? Tahu Pak, gue di sini. Ya masih gua kotor itu, lu apaan gede banget. Gue lagi ngumpet. Lu gimana sih? Tahu bae lu. Emang sedia apa tahu lu nya? Gue lagi nyari penelitian. Penelitian apa? Biasa, ya kan kita orang dokteran harus ada penelitian. Orang-orang bisa ya? Orang bisa, orang pintar. Yuk, sini, sini. Iya. Ngobrol sini kongko enak kali. Nih. Dia ini pohon ciplukan dia. Pohon ciplukan buah. Pohon. Pohon. Buah mau buah doang, ciplukan. Kita kupas secara tuntas ciplukannya. Iya. Ambil nih, kan ini pun ciplukan. Pohonan zaman dulu. Kalau zaman sekarang mah dia jadi udah ketahuan pohon ini nih obat. Obat ya. Iya, kalau dulu obat ini ada yang matang nih. Manis orang. Ini warna. Orang potong, orang potong. Ya, malah orang matang pisan. Buahnya Tapi manis ini buah ini. Manis asem-asem. Manis asam-asam. Jadi pohon ini mengandung asam sitrat, asam benzoat, asam-asaman dah. Woi, Tapi ini ketek. bisa buat anu juga ini. Obat. Bisa buat obat ini kan ini apa ya? Termasuknya pohonan dijualin di online gak banyak. Jepang sekarang cabut-cabutin ya. Iya, sekarang kan laku jadinya. Ini ya nih. Kalau zaman dulu kan ini pohon gini ya buat main. Ada nggak ya? Zaman dulu mah main-mainan gini ya. Iya, nih. Ngarik resep ya. Kalau misalnya yang matang kita makan, zaman dulu mah yang gede-gede jebokan. Ngomong lu kenceng amat deh. Apa? Nah, dulu nah, kejadian dulu rumahnya itu kan ini mah apa dia namanya mainan bocah dulu. Lu nih. Oh, kenceng banget lu. Oh, bocah. Oh, gimana lu? Beneran lu. Ah, ah. Bocah ngapa? Lah, kepe.